Nalatak ti Mountain Province kadagiti turista gapu iti nagduduma pagpasyaran kas iti sagada ken dumapay ngam kaano kadian ay pasdak ti probinsya at espesyal aparang ni Anjel Kim Pengosro. Ti montanyo sakit ng rugi iti panawen ti kolonya dagiti Amerikano iti Pilipinas. Sakbay ti 1908 dagiti kabambantayan a rehiyon iti amyanan a Luzon ket naawagan a Cordillera Highlands. Apagtaengan dagiti naduma-duma nga ethnolinguistic ti nainsigudan nga umili kas iti Bontok, Kankanaey, Ibaloy, Kalinga ken Aplay. Tapno mabigbig ti kasapulan apan ang tarawidwid kadagitoy a lugar, bayat araraemenda dagiti na isang sangayan a kultura da nang ipasa ti Philippine Commission iti Act No. 1876 idi Agosto 18, 1908 amang bukol iti Old Mountain Province, apakairamanan ti agdama a Mountain Province, Benguet, Ifugao, Kalinga ken Apayao, amang saklaw iti Nalawa ken Narangkis a daga. Ti Pannakaisad ti probinsya ket nang marka iti maysa a panagbalbaliw. Ti rehiyon ket nagbalbaliw manipud kadagiti autonomous tribal communities iti maysa nga structured political unit babaen ti American Civil Administration. Bayat dagiti imo na atawtawan, ti panangidaulo ti probinsya ket nairaman dagiti nadutukan nga opisyal ti Amerika, nga dagiti lokal a leader ti tribo ngagserserbi kas intermediaries. Daytoy a panawen ket nakita ti panakayam ammo ti public education, infrastruktura, ken formal a panagturay. Ngem daytoy ket nangited pay kadagiti karit bayat dagiti komunidad ket nagsapsapol amang taginayon kadagiti kultural nga aramida iti tenga dagiti kolonyal a pagalagadan. Idi 1966, ti Old Mountain Province ket nabaliwan babaen iti Republic Act No. 4695 anang bingay iti upat a probinsya. Manipod iti dayta, ti Modern Mountain Province katadaan iti Kapitolyo iti Bontok. Ti Foundation Day at tinawon a maramrambakan iti Abril ket mangipalagip iti Kinabaknang a pakasaritaan. Ita, ti Mountain Province Foundation Day ket maramrambakan babaen iti nabaknang a kultura at tampok iti nagdudumang nga aktibidad. Ti selebrasyon ket mangpadayaw kadagiti kapuunan anang sukog iti probinsya. Manglaglagip kadagiti panakidangadang ken baligi dagiti tattao ken mangparagta iti masakbayan dagiti kapututan para iti panagrangay. Kanayon a laglagipen, pasama kidi adal ita pagsarmingan iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.